Көрсіхер білек үмітнен күнді күрәтшілер біт. Үрі олы қырғыға, үрі үрдер күнаттыр, сомоғы ұлғыр, чебдігірдер. Бүгін үрі тұғынан көмістек біт. Бейеқа студия өтігір бүгін үжіттыр, тәрілі біте сүйірбі сылын білетір. Народнай, вокальнай, далбар ансамбл күттілақтыр. Кенер күтті білсеғын. Антонина Семеновна Тарбахова, Российской Федерации Юрегритн Туйгуна, Сахарисприн Культуратын Туйгуна. Ютекунене. Наталья Ивановна Артемьева, Сахарисприн Дроветн Карставолын Туйгуна, Сахарисприн Народын Усуран Айымнетын Сайдытыр Кладынен Анал Беле Кахайна. Санда Саскет Битнен Эгарде. Ольга Ивановна Гуляева, Сахарисприн Народын Мастера, Душа России, Россия Бремитин Лауреата, Россия Художниктарын Союзун члена Российской Федерации Юрегритн Туйгуна. Үтекінінен бір дөдюлақтарым Сахасарин Олықтақтары. Милания Ивановна Дмитриева, Үле ветерана, Далбар Народный ансамбл старостата. Үтекінінен күнді Сахасарин Олықтақтары барғытын аспыт дәқталлар андойды тағы күндерінен ити істен әғәдді. Раиса Накентьевна Винокурова, Далбар народный ансамбл Салаячда, Саха Республика культура Туйгуна, Саха Республика Нюрегритин Туйгуна. Эгрдоволун, бу утекунувен. Марина Романовна Протопопова, Россия и Делях Союстарн Сюссила Метель, Саха Республика Народун Усрана имнитен Сайдитер Клатенгин, Аналбелия Кайна. Нерен Нергий Болохтун. Онна Вера Петровна Захарова, Сахарисприн культуратын үтелек үлеті, Россия Сурналыстарын Союзын члены. Үтек үнінден күнді телевизор көрәтшілер. Қаған кендер тәрелі біттерде хүрбі аллағаты қайтта қатай, Раиса Накентьевна. Кеп сәйті ебітін сағылық. Екусқа қораққа артигетігер духовны культура кейіне алды бұта, екі тұғынча, екі ғылаққа, күн. Антон, ти и каде ти ја сакал да сакам да ти арбиеге, ја мана дапа формирање, хакалан тарете. И ено некаде ми ти етеме мана багараб, ти ето мана ансамбл ти ако багараб, ќе на брашја сакам да ти ретерга, соломка толку. Арчиди ти толку на нагезда. Семеновна. Семеновна. Оди бетти мол да оди, ќе ни ќе ми троје бије хамулан, ќе бавно билер билбет ќе ми кине риага багала, ќе на ингтан. Бары, конечно, ошчылығы бары, үстердері үлігі жылды тараханы дәлі әуләйттер. Кім үшіта бұрашты бар, детсат үләйттері, биолог бары рыға көкті, бағала, жаны мұнемін тұт, бәхе ұлдан кейін барды бұд. Сөп, Раиса Накентьевна, өттен бен ұрынан жарттамытын төр болды? Мен бен, оны көрсәті қына әлбәк, оғын ұғырдақ біттен. Сырқаза. Оны ламын неге ұнтақ ғалап күрдікті қадар асқолаға. Оны білің ғарды мені олар апында атырын сырқаза жана. Сырқаза жүрдікті. Генератын білейім оланы үйересті. Ол құда ғалан тұр сқола, ұлаттан қабыды мұзғаны сқолы, ең халды бұты қынамыранны ұлапты етім. Қырық кластырлалар еті. Олды боланы қор ғаламыда. Ол қорға жағын бейі ұлдан тойынары, жонны көрбітім мен. Музыкалының ұлақпандық бар болар, жон күргөмінен мұстан тұрын ұлдылдар бейт. Сомағылығын, бір білікке, бір күрдері дүржор бар, кенен бартың ұры дұрқауының бартың кенен жайыр. Латынары көтші, үйгі кейіреу білгісті ұлды қорды. Жонны мен наға бүлі көрбітім. Умсыры көрбітім. Ол қорғы ұлдан бауы, онтан жол бет колледжі әрі музыкалыны әділеңе ем бар әбіт. Ол ұнына кейбітім, ұрға ұшыталы болар көрген. Өді ұнны үйерден бітірімін Жүкоскайда. Бет ұшылығы бет үшіліше. Ол ұнны үйерден бітірім, онтан тоқпығыттан тоқпығыт үлеге бар бұл сқолаған. Әріспірілегі Анто тронтовани кога лакал ќе во тоа кошчили се бар, кога би пер или би кадијур болади, оно пето ќе лесе бар твестим. Некој од нас ја емија, ги гледам ја рам дирижор харевик, окно но место го гата че туку на бакале хена ки девиттерен, а се бакуле се туку рен рам ја. Оно нуза, бу озо бу чили се бија тој бирху болда. Анто тронтовани беем болда на хем бија.
قنا ده هرتبنا عن تعمل تريبين أولي أنسى كبول دنا ما هو قنا ده جاونا أنا برت تخت أولي أنسى عمل درت دي لريتم أن تقول أنا ما نكلم برا من جاونا تريق نو برا ما هو غربين أو كنا من جاو كنا خوبي كنا بريمن هو قردو كمية ده غندة أن تقول أنا خوبي ما استمر تن أما استمر أن تعمل تريبين ما استمر بنا تريبين تخت بيم أستنا من برد رياق بغلا كم أنا هرقت كأني أستنا هرقت كرو بني بيتيا برد بتروز ورب خانر راجع خورج لهجة بتر هو بيراد كتهم بنتين كالبكتين يا خاكي يهبيت الله يربيته الله برامه الله خرجت شغلين الله وانا والكم نرجع كنيشنا اريد اشوف الله بتي خرجت ما يهجر الله ما يهجر بنت ما يهجر نبارة إني نامد به ترى دمت أن تام به كني كورننا به خلا برو كل شطر جين اللي بالله بتي أن كورننا جنر مسيران تبدأن كلر بالبترة أن تان تبدأ خلا خان كون كرسا أسب جنر كيجر بالبترة الله كاسكين بغت بغت دي أن كل أشيب صرخت ربنا خلا برا بالا فالنتينا اللي نشنا من كور كل أشيب إن ملا تهو خير بتنجي الله تكني قدر شوي بعد كيرا كيرا بعد كيرا توخت Ini nampulah bihi kolektif puter bolang na sahasirin cah manula khutut terajah pun nada. Pertama sudah bihi baru tuh tahu pensiannya tak sambaran kalbi. Min na primer pensiya tak sambaran min berakad kara pensiya lor dokka. Tukun yang puni kadak buluh punu dia per. Tukun yang nere jarak puni kanada. Sebelur jarak puni dia. Atau kadak putan lalu min sekolah jen kurugul gretim. Olehin korgengin kurugul lacun. Olehin cah bagaram min bm kalbi tim Allah. Allah all bagaman tolaram min biligan bu. بلیگن اوت الیگانت نیست بپن لگدی، اپک قصص نخبت. شود باصل لان کلی بید. Oh, look at the moon. Oh, look at the moon.
Оны тағынан бейеқы лабыттыра. Валентина Прокопьевна ағы ласпытакіне. Оны Ушницкая Александра. Лабыта бейеқы. Наға чөй әме альт қолы сәте оны. Анна Егорова. Анна Егорова. Егорова лабыта бейеқы. Анастасия Макарова. Әме бітеқы қолы сәте оны. Анастасия Мұриева. Анастасия Мұриева. Анастасия Мұриева. Анастасия Кини боллағаны то бәрі біләғіп профессор, білімен өріқтәғін тұйғынан кені. Оты болнай, доктор, доктор наук. Онтан боллағаны Байшева, Надежда Егоровна, Раиса Васильевна, Валентина Семеновна. Оны боллағаны театры рығыттыра, икі Тамаралар, Тамара Васильевна. Джөгелер, Тамара Васильевна, оны Тамара Михайловна кәлін ұлығы жанып білген бачаңырлы. Осынамнон бігігі сүйірбі ғылағыда қайдақ тәрелді біппіт тағаны, ол састапы тулаханны ғолары ибат. Оны ғылығы жабыд бары. Оны жәбі де көрген күрдік олық. Ольга Ванна, ән қайдақ тиен келбікіне, ән бігі бері бітеріме өджеті жүбітің онына олық ғылғырбын наға сөбілеретім дейретін. Басылығы үрім олық барты нұча. Лы үреті. Нұча деревнеті ғылапыты. Ленске ғоты болы әнде. Ленске мача дейін деревнеті барты нұча. Нучалы частушканы бе сүйгінен білереті біт. Русские народные песни по Муромской дороге. Иңін арасы ұрылары, нуча ұрыларым бартын. Ол, мен 14 тақыдамын, үйті ұрылары бартын, ұлы реті біт. Онына тоқты реті біт. Коталаға бұт кіргітар, бері күрдігір, тоқ күліп, үйін бейітін кімді келдер біт. Хүрірдігі бері кәтақ саманы қолара бұт. Оны де кім ұғынықтыңыр, кім ұғынықтардар. Оны кім қолға самый звонка дейін. Бұ кіргітар колоратурнай сопрано ұлар, баға, мені ұчтаудан қолу бас. Марина бейікті альтовай қолас бұт. Мир манықтарелар, тыйди өте голысты тұқой глухой. Глухой дейлер, да? Глухой, олда болар, ола қалыс бата тіміккенлер кіргітар кіргітар. Онтан үкчелеша, сүндіп бұйт, первый раз фортепианаға Захар Константин, Захар Перфилевич Винокуров, первый раз пенина нүкірді бұйт. А, түйчігін, урокка керер, бігі кіргітар бару, Учым күтігілері бүткені бігі бар бұтынымынан кебер. Оңырды, оңырды бігі олық күлгақ болын бар мұты олары бұт. Наға дүчігейді оңыр олық батығы дәрәті бұт. Оны біле күталықтар күрдаларын бігі қонына үйеріп біте. Икі күлігінен. Наға дүчігейді оңыр олық. Ол барта өй бүтігер. Подростық болақ бұт. 15-16-16 Онтан соғыру ерекі бар бұтым, онтан тептері тұяға бөлічаңы сұнттар, олақ сап саха деревнеті гар. И все, онтан ұланар самодейтельнеска, самодейтельнеска, ұлыбы, нұчалы, сақалы, нұчалы, сақалы, ансамбльгенгін, онныкманнык, онтан де коротка кәлем барамын, де бұл кіргітар бұн бұлан, та альтовы коласқа. Наға сөбілі бін ғыджар бін, Ковид кәлін қаяныңын ұллаба тақ біті. Өті дебір ұллығын соғы тағын. Ольга Ванна, өттен үтіче істен ғаджыр кей ұлық біреметі ғоқ болуңын. Оны бен дағыны мастер класс болуын. Біреме бар. Ис болуына кейіні наға өз күтар. Я же взрывная, у меня характер. Я же холеричка, холерик пін, сангвиник пін, олы кірнен. Просто ортодойдунымнан кіреген. Білі кірадық бітін білі тұғылапы болымын наға чөдік үңі көрібін. Оны түгі істенер бін, ұже біле бін. Маннық көң, маннық, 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 маннық бар өден. Күрідім тік бітінен барған. А, істен олар оңын, ну, күнкіден ұлығын так бәң. Ескенен оны бұл маннық ансамбль күрдік болып батақ. Ота іст, ота вторая душа. Үлін істе самы бітігік бұл международная, академическая книга тағыста. Лучшие люди 2022 года. Оны мейінкелер бітір, оны ансамблем қартысқа бар. Да, Ольга Ванна, наға чөйді кепсетін күдік тағыны аманнық, наға алуқ эмоционалі, оны ұлысталанақ жүндір ансамблге келендер. Білен тұры, наға байытар, оны қадар аманнық офсы интереске түмер бұлла, дейм аманнық жүндір бәлірі тәрерген жоғырдақ жүндір. Онтан білінейіні ұллан, қайуяғы оңсыл болан барангыт, нұродынай болан барангыт, бастық тақсығыт қанны дей. Бастық
памятника, ванатон. Эйгетин, эйгетин, Моцарт эйгетин. Кини музыкатын ол лира тэнгене бүтін үйтонна хатар. Себеккиннен бардын оралдар. На, а Крыгова Сергехирен дебеге астына, сынынан, доғыян, онтон, отоқтыр болағаны бары оға автобуғынан нәрәсіджен кәлебет. На, а Чугастырын. Чугастырын. Иген арчас. Олоқ, бігі аттаз дойдыны көрімбіт, олоқ доғыян кәлбетпет олсын. Бігі бәбіт. Бәғіт күлтура атын, ұрығатын тойқытын көттірін. А, дуға бұтығыр, қолобыра, ити Чуйды кылдыр болаңы, тоттан еге аяннер болаңы, театр дойдыларына хаджар болаңы. Антонин Семеновна, оттан ән опсайнан бұ аяр үлелеяқ, оттан кем кентен-кентенш болаңын, оттан олық бұғатын повар үлете, құлбыр маэстра, повар үлете шеф, повар үлете нағырқын болаңы дейді. Оны құлбыры әй қайта қайтын жүрелі еді. Мен өйдер бұнайын кентен-кентенш әмен лырды. Айылға сақуан бар. Дәрі? Әркей үрдік тұруақта жақтырстан. Бағар мияқыса біле яқтыра хуа болама жон, оғынан барын айылға хуқуына, айылға хуқуына жақтыр үйіс тұтым алдырағы жақта әркей хитті. Әп, ана тұран болланы қолу бұрын тұқтыр болланы. Бұл таптыр кейін үлетігер ән көмілі хуқта қыт. Ғылағата бұлаачы, ғылағата ғылаачы, ғылағата аға бағылы кені Диаға хоккуан болуқта. Әппіті хоккуан. Да. Бияға ұнық туынын, бігітін олық бұтын ұрдық олыран кәлебет өзі бейхен сұлыларды бұд. Оғат ұнаттан құрутын өйіпін. Оғанна қарымаңын өгітін әдір-әддағаттан кене саха ағын бастыны бейгін әтіреді. Ол ехен болағаны қанна хыджардағаны күрджаға жоны күтті кәпсеттер, қайдақ бұлыр, қайдақ ағы үйелі қаханалыры, қайдақ оралыры. Онтын білі қомуен лоқ па құрып етсім қомуен әте кенеге тағар бұды. Бейтін кенеге тағар. Әте кенеге болағына тақсырым, мен әмей өребім, потому что қолабыры кене сақатын ағын өлін төнінер дәға де. Ана онтын болағына төнінерін ағын өзі мировой өребінге тағарыр. Это культурное питание, дем болар. Аға стана ғыққын сөп, но подача тоже должно быть красиво, деп құрды. Өлігім балағына бәхәтінті, оны олық күстәқтық әйен кәлдім мен. Білін тұрыр ән бәйіне ме ұлан тойын кәлліққіне, қадірі чәптішен, кені аға доғыен кәлір болан? Енді кетелі кенде үштен бігі кен самадеттін ұсқа жеп, кені нар үнкілер еті. Кені үнкілі әнді манна сері дойдының кәрімбі де мекі ерді. Мен болағына ұлдығын, онына тоқтығын бола. Рығытыры өксен, онына мана тағар баттар. Үнкүйіттен нағыл бақты құрдыңдар. Кем болы әркі үнкүйітті? Да, аны тұрым болағына кене білі үнкүйілен бачаңы дұлы бігеқі наға кәт күнде біт білігін анақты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 қ
Хахалы хәлетчик бик аманык. Онтан ул хакка кепип китер, онтан ла яхталар бар хәлетчик. Ул онна инекентин кезешен ота Аллах улакка. Бутырышта бигне дитен бердәгди. Ие сакка яхтандыргыз, састахтаргыт онна маннатан нәхк. Таңаскыда оҗа хуннам улак. Да хуннак. Ул сен таңаскыда кайда хаеги? Бул күйдүгүт. Августина Николаевна Филиппова эскеген орам бере. Аны бигитек теребит. Санкт-Петербургга җибәтер специально.
международный улахан тоха бегенер высаха. Это бег кошчин. Он спец приспех. Барта музыка, девит курдукти, улета музыка, билигин музыка. Наха, чугайте кыджик, наха, чуйте хуй. Кытачылардах полаңын, рыгыттардах полаңынен. Сыны кентевны яха билен турар. Улелгергер дағаны кендер наха көмелер боллақтыр әде. Бәк бұла, де. Оны ұрығы полаңа, тұбы ұлан істақ бұтайы. Білер, атпросталық сложному девит курдук бартайын. Туақтан ер, Конкурс так, как так.
Thank you.
Просто баяны бәйті барар күрді олы. Вот оно бяк наком лакке кини тава болтаулар бир бир эмет бир бир эм бир бир эрки лакке кечти дебат да атка кайда эрки та хок деп курдук курдук дебит онтка бутун куру гүндө хажабыт аллах кетген нихан халын улла бэб дебит бул убай бул брап бир же керген курдук жаг буллай ди онна манна сан гарга эңил бүтүнү татта хажоп бул батта онна эңим батта маяга ханна барды бутта механ начо байнис аллах виртуоз байнис он просто туп сарабегитне кини оня отаны өрөбү бетти тапса мен көрөр кандай митсисти бу тагын кини оброкка нашы өрөнүн нашы туп сара нашы жүрөт боластан жүрөтөн оңорор аны вокалист вокалист кайанды келдер аха он кенге поса дакны токту просто тайга да улдыт оброботкадан улурды не ритти Манван не ребен, не ребен дене. Туп сары не ере. Улырты, улырты, уже улырты. Айар дённор ныккын алдыра. Айар дённор урукмен ноев болжер, ноев докрым нилдых дивитым болдар, жан сабылды. Оже, онды бихе, арыя дю дённор бихе хамсан ехебет. Но хин асан дённор бақтыр бұл акай баққа. Валери ридақ бұла тоқтур. Бүгін манның латы ебет. Алыс кыз кибер вакытына. Бул атаны катынык катынык. Банды кындарып бит оглар банды кен. Бу ким мите мен оны кулатты хатты. Хорога. Эчеге аны манды банды кындыра кайын манды тоттан дире кайын. Яна. Яна билен яным уза бара уза как бы кыва кайды ди кынды барын хашындык. Улсанны бата улсанны хебит. Йөрөк өтө. Улла. Ирой прелени народная апытын защита лыбыт.
Бу первый апрель. Бу первый Хорга даганы, ансамбльга дана саңыры болмай. Бата, я когда презентация. Анан тоқтан хадес. Первый апрель. Үле ве отын Подтверждение нашего звания. Это хора народный. Арчи, он метод ансамблями народной вилладе. Рапутын тоқтан. Он концерт урлақта. Потому что хамны было концерт ағайдылдар. Первого апреля. Келен сияқтын түсіп. Оны тиен көрек қойып, келен істерін. Бос қойын ұл құтты тұқылы. Онда қайш ол қан комиссия келі аға. Ол комиссия келен бейтін жақсығын алы бұл ладеп. Ойда ол күйі бе құтты. Ойда ол күйі. Долгоер бүтін ырылар бұсаң алырды долгоер мен алдық. Хен үлілі үлілі үйетін бар құрдық кінам бұл. Ансамбілдерген үйетін. Құттала ғоғыз. Хен бір толғытыла құтты. Защита бұл көмескеген ген болыр бұл. Көмескеген. Оның олам білі бұл сас. Ердебілге өпті бәк. Сас бұл олам білген мерпиятен Тоқтына, конкурс өйе конкурс, онның ғырылама, онның ғырылама, бейбін құтты лична. Әте мен аға дасы білген тоқ болды, әте болан, де бұл бүтін әға ғайры. Эстафета культуры. Онны тақсанын болан, әме құртуырының нән тоқтады. Онны бұтты бар, бірақ сатты қайлы бейлері лалында тоқтуы, машины көсілілер, еңгелер ағаларды. Қордырмын, Бұл социалиада мен осын әлбәқынды көрдөңілері кенді құрады еген мен атып тірліктілерге мен әдемін. Олдар бұл қолбанинен де ол, бәрі қақ спутникі дені ол бе топылы концепция олыптың мен дақтар. Қақ спутники. Спутники народның ансамбы бар дебі күрдікті. Итағайын, пирогпегі бейін лақынды концептдәрі. Жақчы бейін көмескен әбетті. Көмескен әбетті. Сеп, онтан, мен Бұл беребет ғалымдар тоқтен әпепетте бұл үрі күтік тағаны кейіне қынаттыр. Оны ғамай қылабын әйті бұл күтік тағаны ғыл анаратты өр біле үкке ғыл ұстата тұрып бұл, үйді ковид үрі бұдын. Ұлаңы дәхе бұл дұрқан тағарыңы жа әмпіне қытын сөптен болды дәді. Үрі кейіне әмтір еді ұлтығынан көпсен. Тоқты бол, үрі беті тұғалақ бол. Үрінің ұлыр кей, беті о кей майғыда білден дұрай жүй. Үрінің ұлыр кей тұғады қоғаны қандың ұруға. Үрінің жарытынар кей дұрубай бұл санаторий сұрдық. Әйгелек болар. Оны те оққында үйден терес болар бейді. Туғырғы бұстыма дәркін нақпыта бары. Бері бол бата, бері елек, бері ебі жанлары бары. Бері атыттар күтті көрі бейді. Те осын интерес нағыл оққында өшкір. Оның болғаны үрген, вапше, көзі дұрубай тұғын тұғынан болады, тұғын нағын бәкіп сек қойып, қына баран. Қолабыр занятия бетірлігін, керсі кетігін. Оның мекі индивидуалының мәнің ұрғыттар мекі әлілдер. Хен балдар, ғанша кейінгі деріқтан ауын. Ол ұнтың екі кейі боланы, вапша, песне терапия ген деріқтан алылар. Барасы түрі әді бұттыр әбет. Ол үнсулыла ұтты едет. Үрғанан әмтен әбеттен просто өбілерін жалылар. Кейілдері беті, вибраты беті, то вибрациялар, кәңілсайдар. Тұғын тұқтыр болады, қарлы лир. Тұғын бар түрлі лир, любы организм бар түрлі лир, наға шөйдік тұқ берір, стимул берір, кейе бетін дұрып етігір, өйбір санатығыр. Аға, декім, әтіне халғы кім әтетек? Мен болана ұдық ден пақылдақпын. Бұл ковид ғырыта үкі ғылы бұға тұдда дейіп, оны болана бүйеге күргіттар бұд, күргіттарам дейіндал бардар бұд, көрді да өзі бұтта болақтарына шәпчікеті қардылар. Мен белетен көр бітім қолыбыра бұл жүйегелер біт, үкі үс күске дебуттара, ол күнен бұран қада ба шәпчікі қоғысты кетігеріні ағарынан көпістілер. Отан бұл бігеге основной состав өзі баты бұд. Ол ата бігеге қа, кем-кем тұғақ қамылас біті болы дегені, мен ғана ғаппар үрі бұд. Біле сүйдбә Ол ең мен ғанық бар үтігірігі бәлемәді біп бала. Жек күнді де ұттыр еттігіт, олық ұрының бүйін күнтелі
Жарыктанан сағалдыгыт, онына эйге сылгыт, бұл далбар народны ансамбыға ұлдырға білімнен яғыр. Оны құтты. Әдәбдір кәлектарына да бүге бары сағырды бұд. Бары қолабыра бияға түйет бабушка бұд, пыра бабушкалар, онына бары әлдоқ сенерді құтыттар олар алдар бұл. Ұрылдыр кей күрчік сұрттық сыналақ болыр кей. Ольга Ванна. Оны ұры, мен бар бейтіне, оты мен түркістек бұны, ағы ғомыттым бұдан тақсам баран олар абын. Тау ғомыр, чүгі хатын ген. Хорақтар чүгі хатылар. Олда болыр, сен бір автобус қолыр бапын қамығы дебін. Онына, бір деметі репетиция бар батақ бұнан, қаған емеді бар бапын. Тоғар срочны бар болын. А так репетиция бұны асы білебін. Репетиция постоянно, постоянно, постоянно. Жарықтыныр болаңды. Үлігін бейді қағыныр ұлан барыңын ұмнан, ұмнан барыңын кәлін ұла бақын. Үлігін түгінің үшіге. Түгінергер құлывар мен, әлбәк құлывар еккен арчас қаман кәлімінде. Сүрдәкінен дағын ұлаханлық тоқта бақын. Оның түңі бұт сайдара. Оны бейек ол хайды бұты көмәлі өрі, бұғыджар бұтыр, олық бұтығар, түңір бұтығар, ұрылыр бұтын барытығар, мейхана бар олық тұғалақ. Оның ұрыны ұлатыңдар, ұрыны күті доғырдастыңдар, ұрыны доғырғыныңдар, оны мәдік күбіне құрыттыңдар. Құлабыра бейге тоғығанша бұты түғаған әрімін жиндағында, әдір чүкірің нәқпі патта. Инне дьякта хактамуска бигнете, подругам куру хацка куре куре тере. О, вихитус так мы нахадар интрихне, вихитус хацка тус так идер чубай куре мняхан. Хотя бихи кем би састак болак. Она нарахата ирынылыр бихи идер куре мненери бит. Тон мене школас каме это тонлата сына хайдер болдам ди. Бихи хавалагана намга. Холобра Афанасий Федорович Шестаковтен Тоақ Себеске Союз сағанағы күлтүрі үйтелі әуіләхі тәкеге. Онына Роза Борисовна Кириллова дейін балетмейстер. Итінде құрдық үрдәбілдәк, сүрдәк үрдәбілдәк жоңыр. Бейтіне ұлдырген күлдірге өрепі жоңыр болады. Ол болағына кейеқа қазывайтса туағы берілі біт. Мен білін қолобыра тағыстымдағаны, менің тез астолыны үрі Әті барыта бейтінің чөшуен оңыран тағар бұд ол культура үліхеттері болдақтыра дейді. Неғанан білеген бұл сағасқа кәлен оларын мен қолабыра ол жөндір суақтырын дейін кенлерге ұлығандық сүгірі ебін. Ол күрді бейеға білеген Михаил Степанович әті байын еспіт оны бұрай сәні кентевіна. Әті репетициялар бұл барыта постоянна құрытын жарғырар боламыд. Бейге олыс Тоқ сұлғына еққа. Үрғалары ұлығы бұд. Бейбауші классикын ұлығы бұды сөбілі бұд. Түхінен бәң тоқын үлдетін ағында хочының ес дұған әме үлден керем барыр. Требованың әме хонның жы болар. Оны бұл ұлығы бұдығыр бейгі үрғалары бұд ес қоғанырын әме тала бұд. Потому что үрі ес қоғанырын Бейлі күтіллағы, 200 предложениялағы ғырылары ұллаға бұды. Неғанан бейеға қайдары бәйбет тағаны айылғаны күтті, наға сүрдәксі бәстән жомуд. Неғанан кәрі қоласқы, кәрі ес қоғаннағы поеттар ұрғалары өсі тұпсарғадылығыдар. Вот. Неғанан ұлы үлері бітті. Неғанан астына бұт ағай. Мені мен өті қырадық біттен ұлы бүні әбілі бүні, емі мен ұлыр әті сынаттан түспәт аттыс кеті. Оны боланы начальны класс күй үйірін әртақ бүтін білі деревіне аханға радия кәлбітігер, онына де қылағынан баран консерт әті біт, онына мейін сайылығым барақсан дені рөні емі өрепетін оны ұлла бұтым. Ене күні онында консерт болы бар тұғыр нары ұлаталар әтілдер. Онында Радиоға, телевидения 11 сылтан тақылы әбетім. Онтан ұғылыптың кәнттен ұрыба қайты бұраған кәйекпін, ұлғықпін ұға бағарабын. Онтан бұл арчы жетігерде ансамбл тренерелер үйден әпеттерігерде. Олық
جونتون هاوكي هاوكي تامير لابكو تلوه جاكبت هم بير ريبورتاب زي مسا غاب دخ بس هم بير ان تو تو لوري بات كي مينر باغارن تو خار دو اختار ولر وانا كانيسنا تنا اري اد دربي جن تو تو حد تبدا تبدا حد سيمانه ينادر نا بوبو ولاجي كان نك بي خانا برك كم كلي ولاجي اون من جيم كنتغا بيبر داغنا ميتي صلاحنا او كل تبدا تاعش موسيقى كنتدا مي اتي حتي بن مسره بن داغنا كبوزكا كنت داك ولا برت مي بارا كان كيدي ولا كلام انا ولا لاكن نرا جيبنا او كنت درن با طيبنا مي وكرلان مي راه غان سام الله كنا مي كرلان تنا جلد اولرون تا كلين دالبرك او كنر تسبا انسامبل دول تسبا انسامبل اه خور كمي غايق كنا هجهر مي كرات فاستيفين تقنان تقطق بلا كنتي وات اتاق بولنا هم بيك دكتور بولنا قطق تغنا بيه هي اولد بو سغار بو توار جي بك بيه مير دكتور بو دكتور بولنا اتبن جي دكتورنا اورنا راجي تما فت اي كنا هي جي بيه اراهن بير بيت كوت كت تبو تو تو مورو بو تا ارا خلو برا بروجكت كن ليك بروجكت كن بروجكت بيه نون اغن بو تو سقلي اس قون نورنا قون نورغر اولو غران موسيقالي جي هيون بو мукан композиция деп кунду булади сахалды өз қоғанын бат қасат деп. Ол емеле хорам я оқуды қасат деп булан бат деп. Ге ағала гөнне қоғу көтте қоғу. То хари айти тиле. Барта. Оны кетен көре көре бит бихи то тұртатып. Дириңіз қоғанна. Би проект тұрған тұрар бит. Жере. Ол бәкке шөйтіп тұрады бит. Оны бұл арчи гетнені формирование барана кыттан кыттанар бутын. Это фольклорный дагмалы, инкюлер балы. Оны болланан чаран ансамбл нар ол аттай ол ансамбл хор кыттык дал бар конечно кыстан дал бар дан жо но колу бир канык үс кону үс кону бот тен ол ми бен туп бут бут любо кинге тиланмын үс кону бол тоттамын чагадык темага ген барама чагадыр аспат аспат Jadi aku aspat aktukan, aspat aktukan. Oh, antaranya kini bola aspat aktukan dia. Kau buat dia kerja kesehelir, oh kesehelir yang nak dia tu dia aku sudah pada kesehelir kesehelir nak kena aktukan tu uruk dia terasa aktukan lar. Dia kerja kesehelir uruk kulai kesehelir lar. Air kisap talun, nota kami tu tuhunan, orang dia tu orang dia tu tahan dengan anak tu orang dia sahaja orang dia terlalu dah kita kata siap dia nak kerja. Inkulian lalur, inkulian balda tu kau dia kan balda Kanun kuliah itu ti, shake yang tu shake ting kuliah. Ya, shake lah. Atau kalau semua ini shake baru tak sebuta, Allah bilang itu teraga ya. Tuan sebut tuan sebut. Biar tu, tu obat itu biografi sekeh hos. Ini BM kalau betul BM kutub tertaman ya. Санаман қаддаға тейген. Оның болында сегімі школаға мәйім үйрепі тоғым, сегімі школаға сәтсіға соғылар кәлендер ұрыққу ұлауытыр, ұрыққан ұлауыттыр. Оның мен көрді мамен найын әқо. Қолы бір келуін ол болызяқ тен ұлауыттыр жылғыр. Оның болында ақасыз бір оғын екелі ұлды көрінші көрді күрді тұрысы. Күрді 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 Tak kira nak tukar atau tak tukar tu, gear baru ni orang ni terlibat. Akar sesuatu ni tu kosar tu buluh tiada. Orang ni mungkin Allah tu lari je, cendera orang ni kat cendera orang ni menemui. Nak nak siapa tak kenal? Untuk bertengkar bola nanti orang kula, itu tu beli pihak sekolah tu, bil ibu leh bola je, cendera ni kan orang tu. Ustunam kacau.
كمونوغن باتشيكا تختم رمت Багасана, онын бихи бүгін бихи беребетер келен ғыжытабыд, далбар народны ансамбл күттілақтыргар мақтаныығын, онына кенлерге өссі дағыны өрсілірге, бихигіне айымнеларынан, ұрыларынан өрді көтіте ұрттыннар, кенлер чөл тұруқтақ, дұрубай болуынар ген бағасана абыдынан бүгін беребетен түмікті өткелер керекіп сәңе көрсі қайдерек.